on patuoinas. Patuoinas on inimene, kelle kaela veeretatakse teiste süü. Selline sõna ilmub Eesti kirjakeelde 19. Sajandi lõpus ja tegemist on vigase tõlkega saksa liitsõnas sündenbok, kus sünde tähendab patu ja bok sikku. Sellised sõnad on ühel või teisel kujul olemas paljudes Euroopa keeltes. Nende aluseks on piibli kirjakoht, kus Jehova nõuab Aaronilt, et see tunnistaks üles Iisraeli rahva patud ja süüteod, laoks need siku selga ja saadaks patudega koormatud siku kõrbesse. Eesti keeles on sikk asendatud oinaga ja seos piibli tekstiga on hämmastunud. Mõned kirjamehed on seda isegi märkanud ja rääkinud patu oina asemel hoopiski patusikust.